Хазыхтың сылы ойын паза кинектер аразында ник атлетикаҷа республиканың чемпионады чылда ікі хати, хысхыда паза чайғыда иртірілче. Анда оолағас, хызыҷахтар паза ипчілернең иреннер араласчалар. Иң кічіглері 14 частығлар. Пу кӱнде ирткен марығда республиканың тоғыс город-аалларының 142 кізі кӱстерінең сынасхан. Оларның аразында чахсы испинчеткен паза кӧрбинчеткен, пас чӧрбинчеткен, сағыстың сылы ойын паза даа пасха оңдайлығ чииттер паза улуғлар полған. Марығ прай тоғыс дисциплинаҷа парған. Мында полған на спортсменнің салтары паалалған. Хубачырдағы сағыстың сылы ойын олғаннарның тоғынчатхан школа пу чемпионатта тӧртінҷі чылы араласча. Аның ӱгренҷілері ырахха сегірер кӧрімде чиңісчілер пол парғаннар. Ам пасталған ол прыжки, минің уже пір орын, пастағы орын пар, ол хызыҷах. Ам чӱгӱрген оолағас, ол тоже призёр полар. Кононова Анна, аның результат 4 метр азыра. Пу чемпионат 2010 чылдаң сығара апарылча. Аның ӧӧн пӧгіннерінің пірсі кинек паза хазыхтың ойын улуғ-кічіглерні спортха тартары полча. Андағ оңдайнаң оларның хазыхтары пиктелче, кӧңнілері чарыпча. Пу марығ кӧзітче, ол тоғыс пістің республикада иділче. Иди пилтірдегі психоневрология интернады чуртағҷыларына спортнаң айғазар оңдайлар кирерге кӱстенче. Чӱгӱрҷең орын пар, футбол ойнаҷаң ачых тимнелген, турниктер паза даа пасха тиріглер турғызылған. Ол учреждениедең арға мӧрейге прай 15 кізі килген. Физкультура тағдың. Оларның пірезі хомай пас ӧскеннең, пазох ӱгренче, чӱгӱрерге. Хастар пик ползын. Ну, кӱнінде дее, ну, свободное время полза, спортнаң айғасчабыс. Таныхтирға кирек, пу чемпионаттың иң артыхтарына Хакасияның ник атлетикаҷа піріктірілген ӧмезінзер кірер оңдай пар. Аның араласчылары тізең пістің республиканың адын аймах синдегі марығларда арачылапчалар. Пу кӱн пӧзік чидіглерге читкен андағ спортсменнер полғаннар ох. Утып таа алдың, мында кӧрчелер результат. Если чахсы результат, ну, хайди дее, чахсы результат полза, сборныйға ал поларға. Ну, может, тутып аларға, хайди дее, пастағы орын ал поларға, но результат уйан полза, ну, анаң андар марығларға, может, хығыртпастар. Сағам республиканың піріктірілген командазы Смоленскте ник атлетикаҷа иртер чемпионатха тимненче. Арса пу марығның араласчылары аразында даа пістің республиканы сабландырар спортсменнер ӧсче, анзын алнындағы тус кӧзідер.